មនុស្សប្រភេទមោហៈចរិតលក្ខណៈរបស់មោហៈចរិតមនុស្សដែលមានលក្ខណៈជាមោហៈចរិតគឺជាមនុស្សដែលងងុយងងុយមិនស្រស់ស្រាយបើអានសៀវភៅឬស្ដាប់ការអធិប្បាយតែមួយភ្លែតគេនឹងភ្នែកទន់ឬគេងលក់តែម្ដងគេជាមនុស្សថ្មឹងថ្មឹងមិនដឹងថាត្រូវធ្វើអ្វីទេជាធម្មតាគេជាមនុស្សដែលមិនចូលចិត្តធ្វើអ្វីឡើយបើគ្មានមនុស្សឬស្ថានភាពបង្ខំឲ្យធ្វើទេ នោះ ដោយគេអាចអង្គុយនៅស្ងៀមស្ងៀមបានពេញមួយថ្ងៃឬដេកស្រមើស្រមៃជារឿយៗគ្មានទីបញ្ចប់អារម្មណ៍ជាមូលដ្ឋាននៃមនុស្សមោហៈចរិតគឺធុញទ្រាន់ទោះបីជាធ្វើអ្វីៗក៏មានអារម្មណ៍ថាពិបាកទាំងអស់ហួសពីសមត្ថភាពនិងត្រូវគិតច្រើនហើយខួរក្បាលស្ពឹកស្រពន់និងមិនសូវព្យាយាមឡើយព្រោះមានសមាធិទាបទើបមិនសូវមានកម្លាំងពលំដូចនេះមនុស្សប្រភេទនេះ ទោះបីជាធ្វើអ្វីក៏មិនបានសម្រេចដែរព្រោះតែងតែមានអារម្មណ៍ថាធុញទ្រាន់នឹងការងារនោះហើយនៅក្នុងជំរៅចិត្តមានភាពសោកសៅព្រោះតែងតែគិតពីខ្លួនឯងនៅក្នុងផ្លូវអវិជ្ជមានជានិច្ចដោយគេតែងតែគិតថាខ្លួនគ្មានតម្លៃតូចចិត្តតូចថ្លើមហើយមានអារម្មណ៍ថាខ្លួនឯងថោកទាបគ្មានសមត្ថភាពគ្មានវាសនានិងជាមនុស្សដែលគួរឲ្យអាណិត មនុស្សមោហៈចរិតច្រើនតែសម្លឹងមើលទៅខាងក្នុងមិនសូវមើលចេញទៅក្រៅប៉ុន្មានទេគឺបើគេគិតច្រើនតែគិតពីរឿងរបស់ខ្លួនឯងពិបាកចិត្តនឹងរឿងរបស់ខ្លួនឯងនិងខកចិត្តនឹងបញ្ហារបស់ខ្លួនឯងស្ទើរតែមិនបានគិតថាតើអ្នកដទៃគេនឹងមានបញ្ហាអ្វីខ្លះតើអាចជួយគេបានដោយរបៀបណានោះទេកាលដែលគិតតែពីរឿងរបស់ខ្លួនឯងធ្វើឲ្យមនុស្សមោហៈចរិតមើលទៅហាក់បីដូចជាមនុស្សដែលមានចិត្តចង្អៀត នឹងមិនសូវចាប់អារម្មណ៍នឹងអ្នកដទៃប៉ុន្មានឡើយគឺចាប់អារម្មណ៍ចំពោះតែបញ្ហាខ្លួនឯងដែលនេះធ្វើឲ្យមនុស្សមោហៈចរិតគ្មានគោលដៅខ្ពង់ខ្ពស់នៅក្នុងជីវិតនិងគ្មានគោលដៅដើម្បីផ្លាស់ប្ដូរឬកែប្រែអ្វីដើម្បីអ្នកដទៃនិងដើម្បីសង្គមដែលធ្វើឲ្យថាមពលជំរុញនៅក្នុងជីវិតត្រូវធ្លាក់ចុះទៅតាមនោះដែរប៉ុន្តែមនុស្សមោហៈចរិតគឺជាមនុស្សល្អមិនមានពឹសពលអ្វីដល់សង្គមទេ ព្រោះមិនគិតច្រណែនឈ្នានីសអ្នកដទៃមិនគិតធ្វើបាបអ្នកដទៃនិងមិនគិតធ្វើឲ្យអ្នកដទៃក្តៅក្រហាយឡើយតាមពិតទៅក្នុងចិត្តមិនដែលគិតចង់ទៅពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងអ្នកណាឬផ្លាស់ប្ដូរអ្នកណាឡើយហើយខ្លួនឯងតែងតែគិតថាខ្លួនជាមនុស្សល្អតែគេមិនយល់ថាហេតុអ្វីបានជាធ្វើមនុស្សល្អហើយនៅតែមិនរីកចម្រើនឬមិនជោគជ័យនោះឡើយ ដោយធ្វើឲ្យគេមានអារម្មណ៍តូចចិត្តតូចថ្លើមតូចចិត្តនឹងវាសនាដកជាប់នៅក្នុងជំរៅចិត្តរហូតខ្លាយទៅជាមនុស្សដែលមើលពិភពលោកក្នុងផ្លូវអវិជ្ជមានទៅវិញមនុស្សមោហៈចរិតគឺជាមនុស្សដែលតែងតែប្រើខួរក្បាលផ្នែកខាងស្ដាំសម្រាប់គិតចូលចិត្តស្រណុកមិនចូលចិត្តគិតអ្វីដែលជាប្រព័ន្ធល្អិតល្អន់និងស្មុគស្មាញទេប៉ុន្តែចូលចិត្តស្រមើស្រមៃចេញពីរឿងរ៉ាវតែគ្មានខ្លឹមសារអ្វីឡើយ ហើយមិនអាចយកក្តីស្រមៃរបស់ខ្លួនទៅធ្វើជាប្រយោជន៍បានទៀតផងព្រោះសមាធិមិនទិនរឹងពឹងល្អការដែលមិនទិនគិតជាប្រព័ន្ធនិងគិតផ្ដេសផ្ដាសមិនអាចបញ្ចេញគំនិតឬនិយាយអ្វីចេញមកឲ្យបានច្បាស់លឿនទេដូច្នេះហើយទើបខ្លាយជាមនុស្សចូលចិត្តនៅស្ងៀមស្ងៀមមិនសូវមាត់កនិងមិនចេះឆ្លោះប្រកែកគ្នាជាមួយនឹងអ្នកណាឡើយព្រោះកើតមកមិនដែលបានរៀបរៀងគំនិតឲ្យបានច្បាស់លឿនជាប្រព័ន្ធឡើយ ទើបធ្វើឲ្យខ្វះភាពជឿជាក់លើខ្លួនឯងមិនហ៊ាននិយាយស្ដីនិងមិនហ៊ានសម្ដែងចេញមកម្យ៉ាងទៀតគឺជាមនុស្សដែលមានចិត្តទន់ខ្សោយមានរឿងអ្វីបន្តិចបន្តួចឆាប់អាក់អន់ស្រពន់ចិត្តនិងពូកែតូចចិត្តទើបមិនចូលចិត្តមនុស្សតូចចរិតព្រោះមានអារម្មណ៍ថាមិនអាចត្រឹមនឹងពាក្យសម្ដីរបស់គេបានហើយនឹងធ្វើឲ្យសោកសៅកាន់តែខ្លាំងទៀតផងចំពោះផ្នែករាងកាយវិញ មនុស្សមោហៈចរិតនឹងមានទឹកមុខសោកសៅក្រៀមក្រំកែវភ្នែកខ្មៅគ្មានពន្លឺហើយច្រើនតែជាមនុស្សដែលនិយាយសម្លេងតិចតិចទន់ភ្លន់មិនសូវខឹងនឹងអ្នកណាទេពូកែញញឹមតែញញឹមបែបធុញទ្រាន់និងមិនចូលចិត្តចូលក្នុងសង្គមនឹងគេទេព្រោះមានអារម្មណ៍ថាខ្មាស់អៀនមិនដឹងថាត្រូវធ្វើខ្លួននឹងនិយាយបែបណានោះឡើយហេតុដូច្នេះហើយទើបមិនចង់ធ្វើខ្លួនឲ្យលេចធ្លោដើម្បីឲ្យគេចាប់អារម្មណ៍ច្រើន ចូលចិត្តអង្គុយទៅនៅគៀនកន្លៀតឬនៅខាងក្រោយព្រោះធ្វើឲ្យមានគេចាប់អារម្មណ៍ថាកក់ក្តៅនិងមានការជឿជាក់សម្រាប់អិរិយាបថនៃការដើរវិញមនុស្សមោហៈចរិតនឹងដើរដោយគ្មានគោលដៅខ្វះការព្យាយាមនិងគ្មានកម្លាំងពលំ
Nơi khôn công bí vị sọt tờ mẹ, bàn priếp thiếp chả rất ni mùi ni mùi. Đòi ai mơ vị thi bọc tiết rồi bọc kì. Xâm rạp mà nụ tô xạ chả rất nâng bởi nhập bọc ai rùi giang chạp rô hát. Nâng miên tha mô bồ chì khlăng. Bần tay xâm rạp mà nụ mô hạ chả rất vĩnh. Nâng bọc chì rừng vốn mình chả rùi. Đòi bọc mùi mùi dướt dướt. Châm bố ca tàn khuôn. Chôl chật bừa cháy cháy rư bừa sở cơm. Đôi chì bừa bờ phép, bừa tực bạc, nâng bừa bày tòn chả. Chùm nay bà tế rộng bọc mà nụ bờ phép ní. Mình sơ miên phần lưu bần màn tì. Chôl chất bật viên nốn bạc chùm riêng tích tích. Bà tế mình miên sẵn đạp thân ướp đôi chì mà nụ tô xạ chả rạch tí. Tài có mình rồi nháy khẳng đài. Chùm nội khẳng nâng chùm nội xoay rộng bọc mà nụ mô hạ chả rạch. Chùm nội khẳng. Côn xâm bắt rộng bọc mà nụ mô hạ chả rạch cứ. Kịch sở mai tay mình sơ kịch bà đếp đá. Chạp dồn nâng chạp bà lừa. Bố mình chết bà đất. Bởi đá kê mơ khơi nhỏ vây chạp bà lừa hỏi. Tay anh tay xâm ra chất bàn lỡ nâng trầm trờ. Chia mà nụ đá bà khô kỳ bà lập này kháng sạch đám. Đá thua ở kê kọt miên ả rõm nâng bà ả rõm nít. Xâm ra chất chân nịch. Cả xâm ra chất rộng bọc kê nì mùi. Mình sơ khó bần màn tế. Tuốt bay chỉ miên mù là hai bọc cây chỉ mùi nẹ đọt tay mình bàn chả án. Rư nị dây mình tên chả rạch đọt tay gọt đói. Có kê rùm mê miên bọc nô đã trầm trơ khổng ca xâm ra chất rồi bọc kê chỉ nịch. Bọc ca mùi tiết đôi xa tay chìa mà nụ đã bra khu các bác phần này kháng sử đầm. Tự mình sơ ca tốt đôi chả rạch đọt tay. Nâng mình sơ miên chùm ngư phá lâu chất rư chùm ngư sơ sai bọc sạch. Mình tập bọc mô bần tay cần tài miên ả râm thôn thôn như rô hốt khai chìa nị sai tài bần nộ. Mô hạ chả rất cư chìa mà nụ đa bụ cài thua cá. Chìa bị xét ca nghĩa chìa bởi chạm. Ca nghĩa đa mình sơ bảo công nịch chân này bảo đất chả ơn. Đói xa tay chìa mà nụ mình kịch bởi đẹp đá. Tập ca nghĩa rùi tam pê về lía đa bán cầm nọt. Mà nụ mô hạ chả rất chìa tu tử. Cư chìa mà nụ lỡ chìa mất đa cua ai sạp cốc cua ai sở lãnh. Nâng mình thơ âm bơ á cỏ tên khăn nông phân này công nịch. Ca nị dây sẽ đấy nâng ca bảo tự bạch. Cứ mình ạ cỡ, mình kênh bảo vánh, mình bọc bạc, mình kết rô vơ rô vế, mình nhu nhúng, nâng mình nị dê bên chư chất nịa đột tấy. Pro kê cứ chê mà nốt miên xa mà rợt đầy cổ búa, nâng chê mà nốt đà lái tục chật bàn. Trong lịch sáu ấy, tuộc bay chê mà nốt mô hạ chê rất mình sang bà nhà hát đo nịa đột tấy nâng sân cung cọt đói. Còn nơi miên côn vị bắt đo dầm khẳng đài. Nú cứ ca bành chôl so vế bông phai khuôn ánh tơ khôn cầm nít. Đôi dầm lăng mơ khuôn ánh nâng mơ khuôn anh tiệp chiên ca bất bố kê miên ả râm thà. Khuôn mình bố cái, mình ách vợ bán, miên xa mặt tập hiếp. Mình chênh nét đọt tấy, nâng mình ách tam tên bị phục lột. Bởi đàn mà nốt bộ phết ní chụm nâng mà nốt chả rạch đọt tấy. Đôi chìa tô xạ chả rạch, rư vị tạ cạ chả rạch. Kê tay anh ta trâu ban kê mơ nghĩa chả rạch ní thà. Chìa mà nốt đã khuôn cổ cá, khuôn hạt phól, rư khuôn cầm nịch. Bởi nốt kê nâng miên cầm nịch mình lỡ chung bố khuôn anh căn tài khăn lãng. Hai thơ ôi mà nụ ní dồn thả, bị phục lộn ní cạch giả hà, mình dột tệ thứ. Hạt ở vây, bàn chìa mà nụ lỡ đôi chì kế, bị phục lộn mình cầm trổ, bàn tay bài chìa thơ báp nâng chân chì kế từ vịnh. Cả đà miên ả râm thả, khoa phép chư chế cực bếl, hai lúc miên rừng ở vây cạch lãng, nâng tay anh ta bắn tốt luôn anh chì nịch nút. Bàn thơ ôi mà nụ mô hạ chả rất trời ca cầm lăng chất, đam bay thơ chìa xế rôm khổng ca chân châm chì vất chì nịch. Hai bà khuyên cầm lăng chật tế, kê nâng mình rịch chùm ràn lời. Mà giang tiết, kê mình ách tục chùm hô khuôn anh tế. Bà sự thất nâng không chùm nào mà nụ tô xạ chả rất nâng vị tạ cạ chả rất đà bộ bình tự đoài biệt dòng đầy tệ tiến. Nâng mơ nghi mơ thảo nụ, kê nâng miên ả râm svat sở bồn phliếm, bố chỉ ca chân bằng thêm ả râm mình chư chết lơ khuôn anh. Giang nà mảnh, ca đà miên ả râm thuần trấn cư đói xa tại miên sở mạ thịt sau nâng khlấy. Mình chôl chất thơ ca nghe thuốn, mình chôl chất an sự phẩu. Đài ní chia cả ta thơ ở kê mình sơ miên cùng nít. Rư chùm nè đăng tù lùng tù liếy, đài bị bác nâng xâm rách kì ca thông. Pro sân bà chọn ở kê thơ ở vấy, trâu miên mà nút chăm práp nâng nè nớm. Tớp ai kịch bác nâng thơ tạm bàn. Hai ở vấy đà cù ở khai bầm phọt cứ, ca thơ tạm đòi mình kích nâng bị cha rà ná ở bàn lạ lõn thá. Ta cù thơ rư mình cù thơ. Đôi chân này hỏi, nơi không chỉ vất này bỏ côn bỏ phết ní. Trời tài chìa con cháu rồi bỏ kế. Cư chìa con cháu đã prôn tờ tu bị bàn chìa cực giáng. Mình ai thôi chìa nẹ cực cồn, rư nẹ đặc nớm bàn lời. Cả khoa xa mát thị nâng thua ở khuyên tham ở bồn. Bột chìa mùi nâng cả khoa phép chư chết lơ khuôn anh tiện nút.
ban thơ ơi mà nụp bởi phê nít miên phiếp chế nét đặc nâm khổng khuôn. Hai khuôn kê có mần chọn đặc nâm nét nạ đá. Bố chạp ở râm tay khuôn ái mà nét cuộn. Mà nụ chả rật nít mần rổ vô nâng ca nghiệp bằng màn tế. Bố chạp ở râm tay chỉ vật bởi tờ khuôn. Hai có mần xoá xoay rộp chùm nét đắng. Đam bay cực cồng đài. Tập miên vệ sna ban thơ chế nét đặc nâm nâng kê. Mà nụ mô hạ chả rật nâng miên bà nhá. Bà ban thơ ca nghĩa đầm nành thầm. Bố mình ai cực cồng con chào bán, hai tay tay thơ ở vây tới tám ẩm bờ chật. Mà nụ mô hạ chả rất chôl chật mà nụ dành chê tà ná, chôl chật bà ả răm chiên cùng nít, nâng bù cái tổ chật. Đôi chân nè, mình cua nị dây dầm đầy khlăng đã kê tế, bố ả răm tùn chế nghe sru nâng bà tùng kích phá lâu chật nà. Bà nẹ chê mà nụ mô hạ chả rất hai chân phá lạp đô khuôn ai nụ, ta trớ thơ đôi mặt đạch. Tì mùi, cua tay cùng nót cô đào chì vứt ở bàn chả bà lứa. Đói phía dìm mơ nẹ đọt tay ở bàn tràn. Kịch đòn nẹ đọt tay ở bàn tràn. Đôi chìa cốn xoa mấy phía rì dìa. Nâng mà nút đọt tay thà. Ta trâu thơ giang ná. Đam bay ở nẹ tiếng ní. Miên chì vứt đà lỡ bà xà láng. Ca miên cô đáy chú bà lửa. Nâng thơ ở chì vứt miên tự đáy. Miên cầm lăng chùm rôn. Ôi xâm rách cô đáy đà bán cầm nọt tục. Mì giang tiết. Trâu thơ ở khuôn ai miên đầm lấy, nâng miên tu nế tí không ca lực cầm buộc con nợ phiếp chí vớt rồi bà nẹ đọt tay tiệt phòng. Đội chân nét, bà nẹ na chọn bàn phiếp chục cháy không chí vớt. Cứ trâu thì chập đám xoay rộ khuôn ai ở khởi thà. Ta khuôn dương chôl chật ở vấy. Ta khuôn dương miên chùm niên bì xét ở vấy đà rử tế. Xâm nua tiếng bì nít xâm khăn khăn ná xâm rạp cầm rộng chí vớt. Đà nẹ trâu ta lẹ bóng tiếng cầm lăng cái cầm lăng khô cơ báo. Khnông ca thơ tự ta vị thi tiếng ní. Đàm bay tự ở đoàn cổ đáy đầy chọn bàn. Ca chơ rơ ai chếp tiếng lái đà trâu á sài lơ mù lật than nây bạch cháy tiếng bì nít. Nâng chùi ở nẹ thơ ca nghĩa bà cọp đòi cơ đầy sốc. Phêl đạt ban chụp nâng bà nhà ha mình rìa thòi tế. Tai mơ thà vì chỉ ca bà cốt bà chênh. Miên cầm lăng chất đàm bay kịch đó sài bà nhà ha ở ban canh ta lạ lõn lãng. Đôi chân nét. Mà nốt mô hạ chả rách trâu ta xoay rốt khuôn ai ở khờn. Tớp ai cầm nót cổ đáy nực nông chì vật bàn. Chạ chì vật mình nghe sru đôi đá nét bàn kịch tế. Tai có mình bị bác đôi đá nét miên ả rằm đài. Cần ta nét kịch nơi rương đá miên bà giáo. Kịch nơi rương đá xâm khăn nông chì vật. Nốt coi chì ca cầm nót cổ đáy chì vật đáy. Hai rốt vị thiếp xinh xinh. Đam bay chú bố tớ rốt cổ đáy nốt. Chì vật nâng miên sạch đầy sóc miên cầm lắng. Nâng miên ca phía dìm cực bê đà nâng miên đằng hàm. Khnông chạ chì vất rộng bà mà nụ dưỡng. Khi miên ở vây đà bàn mọc tụ tê lái. Cư trâu tà miên ca bằng đạ tún. Bằng chênh cầm lăng cái nâng cầm lăng chất. Đàm bay bà mô phòl bì cực bùi đà dương bàn xà bùa. Đôi chân nét. Dương cua tà chóp rong chăm tê vật đá. Bà tiên vật thọ lo lo tiếng lái đào dương tử. Tài khuôn dương trâu tà bà tiệp bắt đào khuôn ảnh. Hai bèl nốt dương nâng đăng thà, chì vất cua ở trong ruột nấu chiêng đại dương ban chút cho ngài ná. Chô chăm tục thà, mà nốt dương ai cho lòng phật tục bán cư miên tài ca chìa dìm tài bần nô. Tì bí, chìa dìm hát xà mà thị. Đôi chìa ca sốt thưa rư ông côi xà mà thị, đam bay bông rừng cầm lăng chất ở căn tài rừng bần lãng. Nơi bèl đại chanh tờ chụp nâng bị phục kháng cả rư. Rư xà thà nà ca đàn mệnh ban bảo bật tớ đôi đại khuôn ban rừng bần tục nốt. Nâng ai tục tổ bán, nâng chui cắt bần thoi phiếp phay khlái rư phiếp cầm vál nâng khổng chất. Nâng ả răm bàn tiệt phòng, ca sốt thứa, trâu sốt ở bàn khlăng khlăng. Đàm bay ở sạp tơ miên trong vạ bì rúa, nâng miên tha mô bôl đo chất rộ bà dương chì khlăng. Pro khô các bà chì nệ bàn chìa ở bàn chanh xâm lến. Pro khô các bà chì nệ bàn chìa ở bàn chanh xâm lến. Đàm bay ở cài nâng chất vinh khnê chì thlòng muối. Đàm bay bóng cao chì tha mô bôl chất. Cả cực cồng chồng vã, cư chỉ cả bằng thêm sạc đà nụ bốl khổng ca nì dây nè khổng chì vất bởi chăm thang ấy. Đạm bay nì dây tơ bì ruo cua ở trong sạc đạp nút. Trâu lực đạp bịa xâm đầy ở bàn lõ, đạm bay ở bịa xâm đầy đà nì dây chanh móc cua ở trong sạc đạp. Bởi đã sạc đạp hói sạc bài chật. Vị thi thơ sạ mà thị mùi tiệt cứ, cả bằng cực cầm nít ai bà bật tự tam bạp đà dương chồng bán. Cùng áo chất kịch tài bì rương chư chám, nâng rương sọc sàu, hơi trâu bì dìm thơ chất ở sọc sài. Nâng rịch rê cực nế tí, đòi trớ đằng thà. Ta cua thơ ở vây nơ bê ná, nâng thơ bạp nạ đàl. Mình tập bà mòl, prôm tiền bà bà nhá đâm bây trẻ rì bì chà rà ná, nâng thông vớp xình xình. Tịt bấy, vật hát ở miên sạch tế chụp nâng khuôn chì nịch.
Prua a rõm nâng nông chất cua tại đa vi ở ban cực bếl. Đàm bay ở chất tông chượp nâng cai ban sụp lõ, đòi sân kết mơ thà, tàu bỏ sát vì nhiên rồi bỏ đai nâng chướng. Đà pa nâng vật thốp xinh xếnh, miên a rõm bạp ná. Mà giang tiết ai vực hạt ở phía khuôn chiến nít đòi ca lên cây lá. Prua trời bảo sở thết nâng sở mát thị. Đàm bay cực cồng sạch đống, nâng a vẹ dì vẹ đò tay tiết, ai ai lên cây lá bàn. Rư mà giang tiết, trời vật hạt khô các bà lập này kháng chuyến, đam bay cực cồng cho lần nà rồi bỏ riêng cái, đôi chìa ca rướm. Pru trời á sài khô các bà lập kích nâng cực cồng trong vã. Rư các bà chìa rướm tạm bật lên chìa đàm. Rư khôn nông cả rần này, đai rồi vì khlắng, rô hốt đòi mình đâng khuôn nút. Chô đạp đầy ở nai nâng ở dũ, nâng ai chui ở phía khuôn bàn phim phim đáy. Ba rồi vì tiết, trời đạp đầy mà đòn tiết. Bên nút nâng ai thua ở phía khuôn bán, đam bay ở chất ai thua ca nghiệp xế bằng tỏ tiền. Tị 4. Cô an dịp hấu ở bàn tràn, đam bay ở khu các bác phần này kháng chuyên thua cá. Đam bay tự tu vô công nít đã phát phát thamay. Nâng xâm liêng khu các bác bà mất được nó tế. Ca kết nâng thật lệ chó hai trợ bánh chóp đại ca thuần trân nâng chỉ vật. Bà sân bà dương cho lọc bánh chóp mơ mộc luôn anh bình ná. Dương nâng thuần trân nâng bê nút phìm phìm. Căn tài mơ, căn tài thuần. Đôi chân này hỏi, bạn chỉ trâu bị trả ra ná, đam bay pháp đô giáp hiệp chặt tiếng nít, đòi ca an dưới phâu thamay, rư bao mình đôi chân này tế. Trâu chế dìm rộng mất đà miên lệ gần nạp bụt thị trả rất, cư chìa mà nụ chá lát, miên chùm nét đăng tù lùm tù lý, miên thư nực nông chất, miên bạc nhá, chế đăng trâu chế đế, chôl chất cái bái, nâng pháp đô chì vật. Mật phẹp bạp hết nít, nâng chui nà nầm thà, tà dương miên chùm nội ná, đè trâu pháp đô nâng cái bái khlát. Biện này nơm rộng bạc kê tiếng ní, nâng chui ở dương mơ khơi khuôn anh cần tới cho bạc lừa lớn. Pro ca bất nâng bằng hai lăng nơi chùm buộc mục. Tiếp rám, công thơ ở vây đọt đáy, tại chơi dìm xoay rô ca pháp đố, rư phiếp phái thơm mấy ở chì vật. Đôi chỉ chốc tư tu tiên à ha đọt đáy, nhằm à ha nâng nông hang đọt đáy, ruột nâng bạp đọt đáy, nâng sạp cốc mật phẹt đọt đáy. Tại trâu chìa dìm sạp cục chìa mùi mà nút thamay khá, nâng chanh tự đa lên oi sở la múc sở la mượn khá. Đâm bay thua ở chật độc bà dương sập bay rỉ rỉ, sở sái, nhập áo, nâng sva hạp. Tại cụ bà đô mà hộp à ha tự tu tiên khá, bà đô phá bạc lán, rư thua đâm nào khá. Tiếng ní, đâm bay thua ở chật sở sái, công oi thuyền trướng, nâng ai bằng thêm phía phái thamay oi chì vất tiệt phòng. Bà mùi, trâu bà đô tu sở nạ thà. Bị phục lục ní, mình cú ở thuyền trần tế, cần tài dương chia mà nút đang mình chạy kích bằng nọ. Sạch đầy sốc nâng ca xong đôi bà thân á, cư chia rương đại dương trần sàng lãng, mình men rong chăm ở viên cát lãng đòi ách ái nụ tì. Bà chân mình sạch đầy sốc trời cầm nót cột đào chỉ vật, trời thơ nơi rương đại khuôn chô chất, nâng mình bà giàu, trời chơi rớt sạp cốc có lời gian mất, nâng trời rốt vật thổ thamay play đại mình bà giàu, đạm bày bằng thaym rô chiên ở chỉ vật. Tiếp 7. Chô bị trả ra nà phòl ạ vì chứng minh này lẽ cả nạ rộng bọc mô hạ trả rật thá. Tà dương ai nâng khuyên ở các thuê kê ca thông bàn tế. Bà sân bà dương nâng tài chìa mà nút đôi chân nét tỏ từ tiệt. Dương cua tài bị trả ra nà ông bì rừng sạp khlạp hóng. Bà chì vất rộng bọc mô dương mình dũ ông bà anh tế. Tà nô nà nâng đăng tớ thà. Nâng sạp nâng thang ngày ní rư thang ngày xa ai nút. Đôi chân nét trời rô nơ đôi công bà mát ở xó. Miền ở vầy thơ trâu tài bởi nhạp thơ, đam bay cắt bắn thoi nơi phép sạc sạc bốn, đam bay cầm chát phép thôn trớn nơi khổng chì vật. Bà sân bà nẹ thơ đôi chân nẹp bàn, là tập hòl tụt bàn cứ, dương nâng chết bà rào bèl về lia khổng mùi thang ngay ở miền bà dọc bòm phót. Tụt bàn là tập hòl xong đôi bòm nông bà thân á, khai chìa mà nút đàl bà chìa giếm, nâng miền cô lạ nơi khổng chì vật. Prom tiếng bàn bằng hành bí xa cả đà nụ bố này phép trên nhạc cực cổng. Đào chỉ thơm ở đá mà nốt mô hạ trả rất. Miền xa mặt tập hiệp bí xa nơi khổng ca trở rớt. Nâng xâm rạch chất bàn dạng trầm trâu nâng lạ lõn chiến kế sạp tờ hời. Đôi chân nét, dân trâu tài hiền kết hiền thử. Nâng hiền xâm rạch chất đam bay khai trên nhạc đặc nượm. Bào miền xa mây rưu phẹt rời dê trên mà nốt mô hạ trả rất. Ta trâu ruột nợ bạp ná đam bay cổng oi thôn tr. Mà nụ mô hạ trả rách mình sau chắc kích bình màn tế, kích ở vây co mình tránh. Hai kích mùi rương dư nâng lùm bát chìa khẳng. Bố cùng nít bà prất tam ả rõm cực bèl, bèl nị dây rư bình chân dục bòn mà đông cư bệnh đôi chìa nị dây tránh mọc bì ả rõm. Đòi kê xoay rộng mù là hết cực giảng,
đam bay mọc cầm trô nơi ở vây đã khuôn miên ả rõm thà trầm trời. Giang nà có đòi, mà nốt mô hạ chờ rất miên xa mặt tập hiệp bị xét, cư tay ta xâm ra chất bàn trầm trời, đòi ả srei tờ lơ ả rõm đôi chân nét, ba chong chui mà nốt mô hạ chờ rất, trời xa lang nơi chùm rớt ở bàn chờ rõn. Hai kê nâng chờ rớt dục nơi ở vây đã trầm trời bàn đời khuôn ái, nâng mình bị bạ lời. Dương cua ta xâm đai nơi ca bụi bà râm bì à râm rộ bạc cù xin ái đai chìa mà núc mô hạ chờ rất nâng rộ vị thi thua ở kê miên à râm lọ mình tha đôi ca nì dây xa đấy rư bà tị bát nụ tí trời thua ở kê xa bài chất bù mà núc mô hạ chờ rất mình trời ca hạt phà lọ với chẳng lời cua ta thua ở cù xin ái rư cù kron miên à râm thà dương nơi bài kê chì nít mình tha miên rừng ở với cả làng cọt đói bù tam bật tử. Mà nốt mô hạ chờ rất khoa phép chư chết lực luôn ấy. Đã là ai bằng đá mọc bì ca mình sâu bàn tựa tuôn nơi sạch đầy sở lãnh cao bì nơi khám ến. Tập trời ca xoay rộng sạch đầy sở lãnh đá là công vũng. Nâng mô trăng đủ chân này. Bằng tái, bà ai thua ở kê miên ca chư chết bán. Thế nia thá, kê nâng ai bằng chanh xa cả đàn ở bộ xinh xinh. Đã là miên nơi kháng khăn ống chanh mọc bàn giang bình tùm hừng. Bà mình đủ chân nó tế xa cả đàn ở bộ đà miên nút. Nâng nơi khung khuôn rồi hốt, hơi nâng thơ ai cú xin ai rồi bỏ dương miên ả râm tụ chật thà. Nẹ đợt tay mơ mình khơi bì giả mặt tập hiếp rồi bỏ kế, hơi nâng thun thóp nâng khung chất. Rồi hốt thơ mục sở ngốt sở ngát đôi đã ban khơi chì tu tớ nụ ảnh. Bà miên côn chì mà núp mô hạ chờ rật, tà dương nâng chùm rôn giang ná, tớp côn miên ca phì diếm nâng sang phiếp chục cháy nâng khung chì vật bán. Trời phì diếm sang phiếp chư chế ai côn chì nít. Bộ mà nốt mô hạ chờ rất tăng tại khóa phép chư chết lực luôn anh. Đòi mơ lực luôn anh không phải là vị trí miễn trên lịch. Đối chân nét, ở bộ mặt đai trời bị trả ra nát đòi luôn anh thá. Tàu miễn bộ tình cảm ở vầy khác đã bằng hai vị trí nốt ạ vị trí miễn. Rồi chùm nốt sau nó không luôn rồi bỏ cốn, tên ca tăng chất, nâng mình bán tăng chất. Ủ tí hoa đối chí, ca đai ở bộ mặt đai rồi ủ thà. Cốn phía xa ông khách mình bù cài. Tu bay chia bằng chun ao từ riêng bằng thêm chỉ tràn cho năm hỡi con nơi ta mình pro xá làng đài bao nị dây bạc nị chỉ nhấc nhậm nú viên đừng chia biết châu từ khnông pro bơn ca chưa rộng bạc cồn thả khôn kế bật chỉ khmien sa mặt tập hiệp khnông ca riêng phía xa on clement pro sông bay tại ở bồng mặt đáy đã chia mà nút nát nát nâng sờ lạnh khôn bầm phớt coi chưa thà khôn được nọ đài nơi khnông pro xá phía tràn ban bằng riêng côn ao chưa nâng sập ở bồng mặt đáy sập từ hỡi đôi chân nét. Trâu tài bởi giác bởi giang bịa xâm đáy ở mềm tên. Xâm rạp ở bông mặt đáy đã kịch thà, bà sở xa côn tràn bếch, khai côn bàn chân bị bác cực cồn đối chân này hỏi bàn chế phía dìm nị dây sẵn cột thngốn, rư bằng hàn chùm nịch xoay rồi bọc mình, đam bay ở khmênh rộng vị thị đọc sải, nâng thua ở khmênh canh tài chạy làng. Vân tái, ca thua bạp nít, là tập hoa nâng tui xâm rạp côn đại chìa mà nốt màu hát chờ rật. Bộ rương đã bàn sạch đạp lứ, nâng khai tư chỉ rương đã đọa chụp nâng nông chất rồi bọc mến. Thôi ở mến kịch bàn chỉ nếch thả, khuôn mình là ổ, mình bụt cái. Cùng nất tiếng nít, nâng chụp khuôn kê rồi hốt đọc thông bình vấy. Hai khai chìa mà nút đàn mình miên ca chư chết lưu khuôn ánh tiệt phòng. Đôi chân nét, ở bụng mặt đai, cô ta nể dây khá nông lẹ cả nạ sạch thả bản ná, đôi chìa. Bà sân bà con mình bụt cái kinh nịch về chìa, chô nể dây thả. Côn còn nâng bụi cái kinh nịch vị trí đái, bà dốt chất tục đá chiên ní bằng tịch nụ. Bần tái ở vậy đã xâm khánh, cứ trâu miên vị thí đọc sài ở kia thà. Ta cua thơ bạp ná, hẹn ở vậy. Ta dương ai chui kế bàn đòi rửa biệp ná. Ca tùm lệ bằng túc cục giang, ai tờ kê tiền ọc phliêm phliêm khnông kìa đầm bốn. Ai thơ ở khmê như rìa thói, ọc cầm lăng chất. Nâng prom cho chánh chột viết ná, đòi mình kích trong to xú to từ tiệt lời. Bà dân chìa ở bụng mặt đáy đàl bụng cái bệnh mềm nút, trời tại đăng ở bàn cho bà thà, ta côn miên côn xâm bắt. Rồi chùm nói bị xét nó không phải ná, hai ta trời bằng thêm từ lưu chùm nói tiếng nút, đòi bằng hai nhỏ côn khởi nhìn thà. Ta ách bà chùm nói khăn rồi bà kê ở cao chìa bà giác bàn dàng nà khá. Ta chùi ở kê từ tụt bàn chục cháy không chỉ vứt bạp nà khá, nâu tì bằng phót. Khmer nâng miên ca chư chế, nâng phía dìm thơ ai cầm nít rồi bảo bông mặt đáy, rồi hốt lệch chân chì rụp riêng. Trời bằng hạt khmer nhỏ ai bà khu các bà lập này kháng chuyên khnông ca kích, nâng nị dế ai bàn tràn, bạc ọc ca ai côn bàn bằng chân dục bó, nâng bằng hạt ai côn hiền nị dế, hiền xâm đàn chân, hay trời cầm trô ai kê xâm rách chục cháy mà đong mùi rường. Dương tay anh ta bằng hạt ai côn riêng đá, tay mình đá bằng hạt ai côn riêng kịch.
nâng bằng hạt ở côn chứa rư sạp, chẳng chiến bà hạt phẩl, đào ní chìa ca thua ở khmín phía chẳng, mình chạy kích, nâng khai chìa mà nút đào khmín cùng nịch. Cả bằng hạt ở kích ở nị dế, cư chìa rương đào ở bông mặt đáy cư ta bằng hạt côn, đòi mình ai cho rùm lông bàn lời. Công kích tha sở mặt tập hiếp khổng ca nị dế, cư chìa tếp có sọt đà miên tăng bì cùng nát, rư á sài từ lưu phẩl bón ở xó. Bố tha mà nút ai bù cài tự bán lưu tra tại miên ca hạt riêng. Không lộn ní, miên mà nút mùi chùm nôn tôi bình nốt. Đào cạt móc cho lạc viên vấy, nâng miên bà nhà, đôi chân nét. Dương cua ta kích sang mà nút bà xa chiếng phân nẹ đợt tầy. Bà miên ở bông mặt đai chìa mà nút mô hạ chờ rất. Ta nâng tiên dục bà bà giói bì phiếp ngập ngắt rồi bà lốt đòi rồi biếm ná. Ở bông mặt đai bà phết ní, cư chìa mà nút đà miên mệt ta chỉ khắng, miên chật là ó. Chắp đăng bị ả râm rồi bà con côn, nâng mình sâu sẽ đầy bằng tốt ở côn tì. Cứ bụ kết tên tập đoàn cái đầy sở lãnh, nâng phiếp cọc đầy trình nịch. Tại mình bằng hành cái đầy sở lãnh chanh chỉ bịa xâm đầy đôi trả rất xế nụ lời. Sẽ cái đầy sở lãnh nâng nơi không chất rồi bà lốt. Bố lốt mình bụ kai bằng hành ả râm chanh chỉ bịa xâm đầy tì. Tại bà bị cha ra ná bằng tịch nút, nâng khơi thà. Sẽ cái đầy sở lãnh nâng xâm đầy chanh tam rồi dễ tổng vớp xinh xế đôi chía. Xong đây nè ca dô chất dô làm cốn, mình chê sẽ đầy cốn, nâng bụi bà râm đào bằng hai giang chấp bác nở lớp tầy mục. Vân tái, cốn đà miên chả rạch xinh xinh tiết, chê bị xét, vị tạ cát chả rắc ai nâng tổ chất, đòi kịch thà, ở bụng mặt đây mình rả lánh, bụng mình ba nể dây chành mọc, bà đôi chân nét, xong ai bắt đô cầm nít xa chê thamay thá. Cả đà lốt mình ba nể dây, mình men miền này thà, lột mình rả lánh tế, tại chỉ ca xâm đánh chanh chìa tổng vớ rồi bà chả rạch lốt tại bần nọ. Bà con lập bắt con thịt đà ná, chạy đón miền ở bông mặt đai chìa mà nút mô hạ chả rạch trâu chìa dìm chùi khuôn ánh. Đàm bây xoay rộng tức đau phàn tì chìa vứt đau khuôn ánh. Bộ ở bông mặt đai tàn tà thơ tam chất nâng ảnh đặt cốn, tự mình sâu miền biện nà nâm ở vây thamay chả ràng đủ chân nè. Tại chùm nội khăn rồi bà ở bông mặt đai bà phết ní, thưa ở dương ai ngập bán, hai dương có ai tiên dục phòng bà giáo bị phép ngập ngắt nơi khôn cửa xá. Đàm bây kết chân này bà đất rộng vật thốt thamay, xâm rạp khôn dương nâng cửa xá bàn đài. Dương cua tại chạp đám an xịp phở, đám chỉ vứt, đàm nị dây tệ tôn nâng mà nô chục cháy khôn ạ chíp xinh xến. Dốt tất xác ca cực khôn ca nghĩa bà cọp đòi bà sức tập hiếp, nâng cô ca cho cha bà cọp đòi phép chục cháy ở bàn tràn. Bà miên chờ vai nia chìa mà nút mô hạ chờ rất, ta thơ giang ná đam bay ở rít chùm ràn từng múc. Chìa tù tử chờ vai nia đa chìa mà nút mô hạ chờ rất, chờ ràn ta chìa mà nút lỡ, ta rồ mên mình chè bình chìa ở con cháu thơ ca nghe tế. Con cháu thơ ca nghe miên con nập hiếp rửa ớt, có kế mình tha ở vầy lời. Bộ khuôn kế có mình ban dục chật tục đá nâng ca nghe sạp tờ hời. Chờ vai nia bà phết ní, nâng thơ ai mà nút tu tiên ca để giả lấy spức sở bôn từ tạm đáy. Con cháu mình sợ bàn tổ tù chùm nét đấng ở vầy tràn tế. Bố cho vài nếp tớ, mình sợ chìa miên ở vầy nè khung khu các bác sạp tờ hỏi. Bao miên có mình đăng thà, trâu bằng hành chanh mốc đòi rực biếm ná nụ đài. Đôi chân nét, trâu tè triêm chết tăng bị đậm bôn thà, bao sẵn khâm nâng tổ tù bàn chùm nét, chùm niến. Bọt bì sao play thamay bì ca nghĩa, bò hai chìa bị bạ hỏi. Tu bay chìa thơ ca chìa mùi chìa tràn chân nam tiết, có mình chlát chiên nị đài. Lúc tra tại trâu nơi các bài nệp rách, tớp ai khai chỉ nệp rách bàn. Tại giang na có đói, nơi khăn nông lộn nít, khmiên nệ na ai chưa rơ bán tiền ọt tì. Bà nơi khăn nông chạy chỉ vật dưỡng, trâu mọc thư ca nghe chỉ mùi chờ vai nít, đai chỉ mô hạ chờ rật nút. Dương trâu tại chế bà chùm nơi khăn rộng bọc kế, hơi ọt thơm mốt chùm bùa chùm nơi khăn xói, đòi bà xa mặt tập hiếp. Nâng xin nạ đây rộng bọc dương chùi kế ở bàn chục cháy, nụ dương có rít chùm rán từ 8 nụ đài. Đói xa kê chìa chờ vai ní đào chô chất phiếp ngập ngắt nâng khuyên cùng nịch chả án, đôi chân nét. Dương trâu thơ ca nghĩa canh tạch nguồn, đôi chìa chui trìm rương ra ở kê xâm rạp phêl bà chúng. Bố phêl đã kê ban dôl bì rương ở vầy mùi hỡi, kê ai nâng nị dây chanh móc ban giang lọ. Mà giang tiết, dương cua tạch nào cùng rộng cạp xếm xếm đào miên bà giáo, trong bố ông cập hiếp ở sớp tam khu bầm non rồi bỏ ông cập hiếp phóng. Nụ phân ách rư krom ca nghe rồi bỏ dưỡng, bỏ cót chìa rung rường. Chào vai nâng bàn tổ tu rung vấn hai chứa chạy thá. Kê bỏ cót chìa cầm trô dưỡng chìa mình khán. Bỏ dưỡng priếp đôi chìa xế nạ đai xa đám tiền xa mặt trắng, nâng miên xa mặt tập hiệp. Chùi đặc nâm tướp bóng krap xa trở. Rồi hốt đọt bàn chục cháy đào xạ xăm nâng tổ tu rung vấn chìa khẳng.
Giang na có đói, ca nai nơm rồi bà dương trâu thơ đòi phiếp ao lùm tốn, đăng thông đăng tụi, công thơ khuôn bụi cái trên cho vài nế, mình út cái anh càng, bố dương chỉ con trái rồi bà kế, dương ban trâm tài miên tu nế ti chỉ đáy chỉ chương rồi bà cho vài nế bần nó. Đàm bây thơ ai ca nghĩa đào cho vài nế bàn tờ tu dụng móc xâm rạch từ tám cổ đáy, nâng pêl về lý đạt bán cầm nọt. Ca út cái anh càng bằng hành thà, khuôn bụi cái chương cho vài nế tiền nơi chùm bố mốc nâng cao khăn nốt chặt tục thá chỉ cả đã ăn tết xâm lập khuôn ấy nế chỉ rương đại cụ chi viên chỉ khắng nâng chỉ cả miên mì giết rồi bà nẹ cục khuôn đòi chùm nàn bà miên con trai chỉ mà nốt mô hạ chờ rất ta trớ thơ giang ná đam bay công chát phiếp thuần trân khuôn ca thơ ca nghĩa rồi bà kế bà miên con trai chỉ mà nốt mô hạ chờ rất dân trớ nai nâm kê chỉ nít trời pra bì bê về lìa cầm nót, trời tìa rô ca nghe bì kế, nâng pra bì đầm nạ ca đào trời thử. Pro con chào bà phết ní, mình sao chè kích, mình sao chè bà lứa nâng si chùm râu tế. Bê khla dùl khó, bê khla dùl trời. Hai có thua ca nâng cầm sạch thà nập hiếp mình chè bà lứa nụ đá. Thua ai là tập hòl ca nghe trời khla khó khla. Bần tay bà ca nghe chìa bà phân miên ca cầm nót chè bà lứa tư tam đầm nạ ca nút, nâng ai thua ban giang lõ. Bụng nâng thơ từ tam bà bần nút đòi mình kết krau bì bà bần, nâng mình kết chanh krau sạch rướng, ai khôi ca nghe nụ tì. Sạ rộp tớ, cư chìa mà nút đã sạ xóm nâng thơ ca nghe phần này chùm nuôi cá, rưu thơ ca từ tam bà bần. Cô ta nai nâm vị thị đòi kế, bụng kế mình sơ miên cùng nít bụi bà đám. Rưu cùng nít ở vây phần này tì, chìa bị xét, bao xăm tớ nâng rộ biết thơ ca nghe chà chà nút, nâng mình sơ chong phá đô vị thị thơ ca lời. Mình nút bà phết nít, nâng thơ ca giang ở bì xa mặt tập hiếp. Tụ bây chỉ ca nghe nút thôn thô giang nà gọt đói. Có mình đàn kết rồi vì thi pháp đô bà bớn. Nây ca thơ ca ai canh tài miên bà sư tập hiếp đái. Ní cư chia sẻ nhá cổ thân á chì khẳng. Bà sân bà miên con trai bà phết ní chìa mà nút miên ả dụ chán. Rư thơ đồng nay nà mùi rồi dịp bèl dù bếch. Ao ca đàn bà chăng nâng ca pháp đô bà bớn. Rư ca nghe bạp thơ mây bà gọt chì miên. Đôi chân nét. Nè trời tài bị chà rà nà phá kê ai tờ nợp này xế ở bàn chạp bóng phót. Đàm bây chi viên bị ca bà chẳng. Bố ai nâng thua ai con chạc đòi tay tiết dô sớp tờ tám kê đài. Mình trời chùm này bèl cho chê chì mùi cất chị đại khát. Bố con chạc bà phết ní mình chôl chất nâng khai ca phá đô bóng phót. Đòi xa kê khai nhận đòi tay mưa mọc thà. Khuôn mình bù cái rư mình chlát. Hai thêm tiếng chìa mà nút đa sạc xa ở vây có dứt, bị ba nâng xâm rộp khuôn, đôi chân nét. Miền tài ca bà chăng nâng cùng nứt thăm mây bần nốc, đa nghe sâu chuyện kì. Ní cư chìa cùng nứt nâng nông chất rộp bà bụ kế, đa dân trời rộ vị thi tục sạc. Bà mến đôi chân nó tế, cục giang nâng trời hồ bèl. Mình cua bà ả râm sẽ đầy bần tố kế tế, bà bà bần tố kế nâng thua ở kế ở cầm lăng chất, tội chất. Bà kê mình sâu miền phiếp chư chết sạp tờ hời. Chô kết thà. Kế bệnh đôi chỉ phải tiếp tục, bao trọng bạch khăn nâng ai tích bán đời nghề, đôi chân nét ca sẽ đầy bản tố có nâng thua ở kế tích tâm chất đôi khỉa đài. Ca sẽ đầy bản tố nâng mần miên nụ tế, bảo sân bà dương bình chia con trai bảo phết ní ở bán cho bà lửa nụ. Hai dương nâng trâu trụt bình nất mơ chia rồi dễ thà. Ta ca nghe rì chùm ràn tầng mục rưu tế, bố thật tuộc bây chỉ kê mình bánh hạ ở vấy, có mình bằng hạ mất này dạy đài. Đôi chân nét, dương trâu thể tạm đàn ở bàn đất đòi bóng phót. Ca thuộc đôi chân nét, dương nâng miên ở râm lõ, hai ca nghe nâng miên là tập hòa lõ, rồi hả? Nâng miên con nập hiếp tạm đà dương trâu cá tiệt phòng. Bà miên ở tệ thị chôn chìa mà nốt mô hạ chờ rật. Ta trâu thuộc giang ná, đâm bây ở lụa đô bàn rù lún, nâng ai thân ông thực chất kỳ bán. Trời chìa dìm rẽ xa ả tệ thị chôn bà phết ní ở bàn lõ, bố kê chìa ả tệ thị chôn nâng nông ổt đâm cả tế, nâng chìa ả tệ thị chôn dụt tế thừa. Mình miên bà nhà chả ấn, mình rổ ưu rổ tướm, mình chạp ả râm rương thầm thống, nâng mình chôl chất rương lùm ất chìa chả nụ tì. Tụ bây chìa kê chìa mà nút đàn mình chôl chất rương lùm ất chả ấn, có kê nâng chư chạy tờ lơ ả râm rổ bà kê thà. Ta xâm na rổ bà nét nâng miên bà giao chôn bố thu rẽ cách rổ bà kê giang nà khá. Hai khuôn nẹp tử l, cư chê mà nút đàl cụ ở chư chê bàn cầm rật ná, nông sai phân nét rồi bà kì. Bà nét kịch thà, nẹ ách bằng cháu ở tệ thị chôn bà phết mô hạ chê rất bà nút, nẹ nâng sọc đáy chê mình khán, bố kê sân khâm chê khăn thá, nẹ miên phiếp xa mặt trống, nâng miên cùn nở thưa đàm bay tọp xa nông nơi ca chư chê, rư mất tập hiếp đà kê miên chùm bù nẹ. Tại bà kê bà tiết khơi thà, nẹ mình xa mặt trống chê mùi nâng kê với nút. Nè nâng bạch bằng ả tệ thị chôn đòi lò ní tờ đói mình đăng khuôn.
Prua kê nâng mân mọc rô ú, rư mọc chê nẹ tế, tai kê nâng chọp thơ thu rạc cách chì mùi nẹ. Hai tờ tẹ tôn chì mùi nâng cọng hôn đợt ấy, đào chìa đai cô bà chê rô bà nẹ vinh chìa mình khàn, đôi chân nét. Nâng bêl nẹ chùm nâng ả tệ thị chôn bà phết mô hạ chả rất, công kịch thả kê tam dương mình tướn. Hai dương chôn để dây bạp ná cọng bà nút, ní cư chìa cọng hôn mùi đọt thôn thông ngô bầm phọt.